Ai mensen, odi. Fosi mi go mo fami balodi. Masama yo lukwa fileo isha video ya kaba begrijp sam taki mi begi yang alespeki. Wako kosi sama, wako tobi. Mana wasani di misi doange. Ya mi den kita sama abia een probleem ya to. A new system die de poti na onderwijs. Mino taki new system no bem kona onderwijs. Ma useka san so boom. Taki bepaalde picking. Tia nadeel die bepaalde picking. En mi vind dat ik een nieuw systeem demotiveer bepaalde picking. Omdat luko ik heb vaak op het systeem dat ik in de tweede klas je met examen en je kiest richting HP. Dat missie dat ik als school zo ganse de meeste picking slaag die richting sa de nobe wanigo. En amo ogi fasani aini leren acting. De normaal vinden a kans voor a klas over. De na ikisi herkansen taki de ka gide ete wan kans. You see? De pure picking. En mi vinden van taki luku wan voorbeeld. Mi boy slaag. A fossi de voor uitslag de taki slaag je toerichting. C en a DS. Baka today de kotei gu taki amangwa simu. Ja? A DS one. Maar de taki ma bi 70 punten. Boy abi 70 punten. De taki amangwa simu. Angala fa abi 70 punten de. Oké, even dat je zei. U actie van de klas over de taki nee. En ze me vinden zo erg. A boy voor mij vanaf kleuter. Voor teken door tweede klas mulo. Nooit aan op blijven zitten. Dat gewoon aan jalia. Je poa boy voor mulo. Dat je sene gwa score die lagi mo mulo. Even dat je zei. Dat je sene boy gwa richting. Sa no wani go. Aini a richting DES. No wan fu de sani di dena peja boy be wani go. Ja be wani do. Je demotivera piki. Isabi? Dus lanti, minofene erg taki ukwa wan new system. Maar useka san so bon taki. Acha nadeel gide piki eke fawe taki de piki futi de. Nena tu consultama. Useka inti de bon. Meke ushika bataki. Ganse piki vooral de manenge piki. De efikas ko fuku. Da efa piki mugwa wan rechte mbakasano be wani. Ana ugo asiko do. Bika aigwa wan sko. Pe adina mugoma ana ayo ten sefi ana ngefi autanga gisonga piki fu opa mate gwasko bika aisitaki asansa mego follow hasko ya minobe wani follow hen noiti me abedi don de fien udenki bon sawedu na new system du kengi potina onderwijs u seten so boom taki nawa piki amo de na delgi. En que família so mensa mai reageert dat ja maar a piki ben sabi dat je abem doen best dat is mooi waar maar a piki ka do best ala yali ma bi wan yali ja piki ka drop en ana fuja piki drop ayali de dat make am bon richting die ano be wango en sa me fene so mo erg we pure piki fu milo dat we sene dengo ale cheke ani fo DS messi ani fo de e ke cha piki be go walde school apiki lelite ana igwa afisha na over de be point gwa walde so adati me senke na di ese fu mi aben verken me comment ça m'apporter mi koki ma mi feneta ka assisting for e fu dat ya sai te apiki luko fefi ali torok mi be abesa ya so mi boy be jatu de klas mi lo nyasla eerste de jugo schrijf en a boy de behaal ala de richting wel a behaal ala sani dus en be mag kiezen sai dunya teke technische richting a teke elektro jugo na skof go schrijf en eerste de de tijd doet ik richting elektro spang de no ma teke pikimo a richting ni fika opo na fugo na richting peo du landbouw ja boy takilem na fugo sko mo mi sefta hinei mina go pocha boy na wan richting ya mo landbouw no ita boy ya so di don de fu landbouw sani an boy taki eenmaal ook wan new system ay go ma teke elektro dati a lobby wel isi aso ko taki tenen de taki da aboy go wachtlijst mi taki desnoods go wachtlijst maar mina go pocha boy wan richting omdat as ko span a richting span. Oké, nee, de ko fele pe si ga boy a schrijven en a boy ko aslaag. Bakarati no ya
koluka boya so te mi problem a mi strom sa nya usu ya na boy se kai aboy tegim taki mama mi lobe awoko mada no ata boy fu mi aso baka da yogo pocha wa rechten jano lobby aboy na uleli ana ugwasko nasa ne pasanga wasana te wasama ugoduwa wo kwa mu lobby bijvoorbeeld je senya boy gwani handle ma boy nooit a lobby handle je senya boy fugodu kane bijvoorbeeld horika ma boy no belo besande maar omdat het a haal a fakde a rechtende ge ete wan kans bika me de taki aja wo ko tu misitanga me ka haal a rechtende en se fo shitaki nei de gimu ete wan kans meke mo so taki mi ka haal ala de rechten da mi okisa mi rechten ni mi wani so de taki ja u gide piki wan kans u regelen so taki a picking mag gonas a rechten di awani inoka pu wa piki a milo da ye senegwa elbow wa piki sabe doen best ala yali a fout da akoge ke taki a piki a sumar abe boko e ja fesi bika saide ye pocha piki go wan mol lagi ni fo wan cha piki slag na diploma a diploma de ana ko skifi taki na milo au skifi gobo a rechten ja piki komopo isi mi fene fan taki u bousko na ala de birti meke ala birti abensko meke genoeg siko de asana meke genoeg leerkrachten de asana e fa de taki wan kolosko weinig fu giles fu ton je vrouw u potimo siko fu samaleli fu ton leerkrachten fu giles ja mi asomi cheng ma a model di be kwang takia ma efu gide piki kans takia apiki mak do class over down fanga de piki de koma fosha so abede to ala de piki di be blijven zitten beter blijven zitten nape you see fosi abede so taki efa piki slag mano wani gona sande ai do class over en tia do over ai halen a ser weinig hibe so taki kanya piki do class over dat to ga blijven zitten bakara so wan piki dat afa cha de ya bif senego maar piki ik doe in best vanaf kleuter af jatu de mulo da awanyali di apike drop if da je sene gwa sko ana you sene as a make exam asla ma asla gisabe wani ifene taki uluku wan fasi minof uluku wan fasi minister uluku wan fasi directeur de onderdirecteur voor onderwijs uyepi wa abi ouders die abi fi voor taki awani epiki leli anala ouders e fika epiki gewoon yabita ouders de meke mo taki mi wani mi piki gwang afesi asansa we dunono onderwijs ano boom ana taki a system am kenya system kengi ma kenya la sani poti meke de gewoon eke fam de bika mi sabita ki de meeste voor de sama di emeke de wetia je kwanga de regels ja alla de piki voor de ja particulier school de meeste voor de sama di meke de wetia so piki no de anya so to system ya de sama taki denki a yune na sabi kutu if a you picking be go aso wan richting anya be wani go you eke wan minister of wan director of wan onder de 5 of 4 anobe bungi so safe de poti ma a de poti picking dina money for pai particular school e fien to bika imu duwa woko sai wani imu go wan rechten sai wani ja we begi we aksi galanti uluku wan fasi a system voor onderwijs fout no a system voor onderwijs fout no mi vooral me fiengi a boy fu mi wan nooit a blijven zitten u doen fasi anga ala lespeki anga saka fasi me akshu sonde jugu galanti u yepi u we poti ouders u fuka de piki sefi de wani gwasko anga ma pisi yati gantangi